Ég fæðist í Kólumbíu. Í dag bý ég í Reykjavík. Ég hef búið hér í 8 ár. Ég löggildur Íslendingur og Reykvíkingur að eðlisfari. Hér hef ég fengið tækifæri til að sýna ýmiss konar verkefnum og fyrir það ég þakklátur. Þrátt fyrir það hef ég rekist á margar hindranir sem standa í vegi fyrir því að hér geti ég fullnýtt hæfileika mína og þekkingu. Þegar ég byrjaði hérna 2008, þá varð ég mjög fljótt var við það að málefni innflytjenda voru svona svolítið eins og munaðlaus. Það var enginn sem bara ábyrð á málaflokknum. Við þekkjum hvernig svona verkefni sveitafélag sem skipta. Það eru skipulagsmál og skólamál og velferðamál. En málefni innflytjenda voru raunverulega hvergi þóttu ættu raunverulega vera allstaðar. Auðvitað árunum 2008 þá hafði orðið svakalega mikil og hröð þróun íslensku samfélagi. Það hafði komið hér mikill fjöldi bæði svona farandverkamanna sem voru að vinna hérna í tengslu við mikla uppbyggingu í samfélaginu. Og svo hefur komið hérna líka mikið af fjölskyldum sem að einfaldlega voru hér að setja stað og voru komin hérna til að vera. Innflytjandi einstaklingur sem fæddur erlendis og á foreldra sem einnig fæddir erlendis, svo báðir afar hans og báðar ömmur. Önnur kynslóð innflytjenda einstaklingar sem fæddir á Íslandi og eiga foreldra sem báðir innflytjendur. Fólk talið hafa erlendan bakgrunn ef annað foreldrið erlend. Sko, útlendingar alltaf grunnsamlegir. Þú veist, þeir eru ekki á þá treystandi og svona mikið mikil ótti gagnvart öllu sem útlenskt var og ekki bara, það var líka ákveðin bara fordómar og jafnvel fyrirlitning þannig, og þetta á sér held ég alltaf rætur í þessum sko nasjonalisma eða þjóðernishyggju sem að var bara hún var bara keyrð á fullum krafti alla 20. öldina Þegar við horfum til vinnumarkaðarins Þegar við horfum til þeirra tækifæra sem standa meiri hluta innflytjenda til boða, fljótt séð að stór hluti okkar vinnur lægst launuðustu og einföldustu störfin. Þrátt fyrir að mörg okkar búi að menntun og færni sem hættir að nýta til mun flóknari verkefna. I applied for an open position in the environmental agency of Iceland, Umhverfisstofnun, and it was quite shocking to me that the process of the selection process there were only 5 candidates, and in the from these 5 candidates they only did 1 interview or 2 interviews. I don't remember exactly, but they decided to hire one person that he didn't finish yet his master's studies in law. So actually he was not a properly lawyer and they were looking for some kind of lawyer and in that position. And if they, come on, if there's only 5 candidates, why they don't take 5 interviews? It's so hard for them to take only 5 candidates, only just to say, hello, how are you and where are you coming from? Why are you applying for this position? Do you know what it's about? No, never asked me. They did never ask me if I knew Icelandic or they never asked me if I, whatever. I mean, they took it for granted, and some, and I mean, this reaction that they sometimes people take for granted that you are not valid for a position. I experienced it many times when you are talking with some people, even if you are very well educated, as I was. You are not valid, and then you know by other means that they have hired some people related with someone which is inside of the company or. You know, that kind of stuff. Am I happy with the situation in terms of like my work experience here? No. I'm not regarded in the sense of my previous education. I don't get the same opportunities to teach at the university and do something which I really would like to enjoy, because that is the motivation why I do this degree.
do I get enough support from the university to actually finish my degree? I am not sure. Sometimes I feel that the Icelandic, and I might call it laissez-faire, you know, þetta-rettast mentality of working is putting me in a position where I feel stressed. Because like you're more or less on the call, could you work this afternoon? You know, somebody got sick, or this one didn't show up because there's a birthday party, or there's a graduation party tomorrow. Can you work for me? It's like, well, didn't you know that one earlier? Það hefur líka sýnt sig að þegar að verið er að auglýsa eftir laustörf og fólk hefur erlend nafn, erlend eftirnafn, að þá hefur það oft hindrað það að fólk sé kallað í vitul. Nú það ekki endilega sama sem merki að fólk hafi ekki íslensku kunnáttu þó að sé með erlend nafn. I just need to look at all these 9% of immigrants, all 9% of population that are immigrants that are here to see, you know, most of them are doing, you know, low paying jobs, which, you know, have, that is not a problem in itself. The problem is then when you have people with capacity to do much more. And we have a need for that capacity, be it doctors, be it managers, be it technical experts, and we are not using this capacity. You know, that is a problem. Það mikið að þegar maður kemur þá maður með ákveðna menntun og reynslu sem fær hvergi aðgang. Það ekki einhvern veginn, sko, af því það ekki, sko, nóg sem aðgangsmiði að vinnustöðum. Að þú ert með þessa reynslu, af því það oft vantar tungumála kunnáttuna. Þannig að það, að mínu mati þá vantar svona, ég veit ekki hvernig maður getur líst í, og svona transformera, transfer, sem ég veit ekki hvað heitir að vísa sko. Yfirfæra allt það sem fólk kemur með líka faglega sér. Það eru margar ástæður fyrir því að innflytjendur lenda oft í láglaunu störfum og ekki víðara uppdráttar á vinnumarkaði. Til dæmis tungumála orðuð leikar, skortur á menntun og þekkingu. En það líka staðreynd að stór hópur velmenntaðs og hæfileika ríks fólks lendir í láglaunu störfum og að þessi hópur fái síður tækifæri til þess að nýta menntun sína og reynslu á vinnumarkaði. Það megi auðvitað gera miklu betur í sambandi við það að meta reynslu og menntun fólk sem að koma hingað annars staðar frá. Og þar kerfið svolítið hindrunin í því. Auðvitað það þannig að til þess að geta starfað hér á landi í sérstaklega í svona sérfræði hérna störfum, þá náttúrulega mikilvægt að þekkja orðaforðan. Það auðvitað alls þar, við þurfum auðvitað að geta þekkt heitin á því sem við erum að starfa við. En við þurfum líka pínulítið að reyna að gera hlutina einfaldari. Icelandic institutions are prepared for dealing with a globalized world. I don't really think that they are. There's a lot of belief that they are and they want to be part of the global players. But if you're not exposed to a variety of people around you which come from a different background, you will quickly come into misunderstandings, in misconceptions, and in a certain form of misled nationalism and pride. Allir mótast af sínu umhverfi. Alveg sama hvar þú ert fættur og uppalinn, að við mótustum öll af þessu félagslega og menningalega umhverfi sem við öllustum upp í. Og íslenskt samfélag og íslensk menning pínu lítil. Opbúslega fátt fólk, ofsalega homogeneous eða einsleitt og það alið á einsleittninni. Við búum ein á eyju langt út í Ballarhafi, langt frá öllum öðrum. Þegar við höfum hort hér á þáttöku Reykjavíkuborgar í verkefninu Fjölmenningaborgir eða Intercultural Cities, að þá ekki sagt hvað eru þið með marga starfsmenn, heldur hvað eru þið með marga starfsmenn í stjórnunar teimunum.
vegna þess að það að hafa fólk af erlendum uppruna einhverstaðar í störfum sem oft eru þá lægstu launuð telst ekki verið að hluta því að vera fjölmenningaborg. Við þurfum að hafa fólk gegnum gangandi í gegnum allt kerfið af erlendum uppruna og það þar sem okkur skortir svolítið mikið. If these people can permeate the companies at all levels, you know, by work processes it can be, you know, both in the floor in a production plant to all the way top company management. If we can get it, they will teach the people that are already in the company how to do it also, and they will raise the level of the companies to match the ones of the foreign ones. Vinnuveitendur og vinnumarkaðun, sko, ætti í raun að vera að stíga fram forystumenni á vinnumarkaðu og segja, býtu, hvaða fólk erum við með hérna? Ekki hægt að nýta innan þessa þekkingu betur? Það ekki hagur allra ef að, sko, ekki nærað einhver verkfræðingur vinn í verkfræði frekar en að sé að, þú veist, að vinna skurgröfu, þú veist, einhvers staðar út í grunni? I was working as an engineer. I was doing research on tourism. I was doing research on conflict management. I was working as a salesperson. I have experience in negotiations, in conflict resolution. I mentioned that one already. Then I have been working in Iceland in order to make money as a dishwasher, as a waiter, as a bartender, as a coffee maker. I have been working as an extra. I was working as a, and hopefully will work as a tour guide. I have been working in selling tours. Sá auður sem býr í mannfjöldanum ekki einungis tæknilegur. Manna auður lítur ekki einungis að verku náttu og sérhæfni. Í öllum mönnum auður sem blómstrað við réttar aðstæður. It's common business knowledge that well-managed increased diversity in companies produce better business results. More gender diverse, more culturally diverse companies do better than companies that are not as diverse or don't have a good diversity management program. You know. Immigrants can give a new perspective to a problem. They have seen and experienced it different maybe back home, which Icelanders might not see it in that way because they were always in the same flock of people around them. So I think the possibility to connect to a problem and solve a problem from a different angle is something which the foreigners or immigrants can actually contribute towards towards a society. Fjölbreytileikinn bara styður svona lítið samfélag eins og Ísland. Bæði upp á að skapa dýnamík og fá okkur til að skilja það að við erum öll, sko að við skiptum öll máli og við erum öll með sögu, hvort sem það fættist í Vietnam eða í Vesturbænum. Erum við sem uppfyllum íslensk samfélag, raunverulega nýta þekkingu og reynslu innflytjenda, eða erum við að vann nýta auð fólksins og missa þannig af tækifærum? Hvað getum við gert betur? Það við verðum að gefa fólki tækifæri til þess að ná þeim stað í íslensku samfélagi það finnast að vera hluta af íslensku samfélagi. Eitthvað sem að auðgar íslenska menningu og íslensk samfélag heldur en sem eitthvað, ætlar þessi maður bara aldrei að læra íslenskan og búin að vera eitthvað í 12 ára, þetta bara alveg hörmung að heyra hvernig hann tala mjög eitthvað, skilur þetta viðhorf sem svo neikvætt. So if you don't have intermediate levels like steps where you could, you know, go back to one level because you know you exceeded so far to build on into Icelandic society again, then you know it's just very shitty for the individual. You need to make sure that the companies that exist here, that they are in fact promoting the most capable people, you know, without any sort of bias. Because this is also how the people that we bring in, for example, the immigrants, that they'll see, okay, my effort is being recognized by these companies, be it, you know, at the lower, middle, or top management. My effort is being recognized by the company. And sometimes it's really hard being an Icelander or foreigner in Iceland because the labor market is not pleasant. It's not always opening the doors to you. Mm-hmm. And you have to reinvent yourself
in a way that, for instance, a lawyer, what is doing a lawyer in Iceland, working as a guide or working as a journalist or teacher and so on. I mean, if somebody told me when I was studying law in Barcelona that I would end my as a tour guide in Iceland, they would say you are crazy. No.